Ayo, kok hujan aja sih, telepon aja, ke belakang ke masih telepon aja. Bolah aja tu kan, bungo, Cen. Sia? Eh, baik. Kita sia telepon. Indak, Mak. Sajauah tu, Mak. Tan dibuat anu tu. Bawah. Kamain tu, tu nampak den nan tak ado. Apa kadang. Ya, ya. Kamai, Mas. Curang, Mas, tu. Situ sampan ya. Di muko lo satu tu kabur kamera. Ajo nampak tu semua. Apa kabur ya, tu, ah? Nak munduran, munduran baru nampaknyo. Nah, nah. Mantap. Jalan. Jatuh gitu makan dah. Kau lah, lady, Bang. Lah. Lady, Bang. Ketemu dong. Di atas. Iya. Nah, betul lah dua apa kok? Mana? Pimpin. Ale. Pimpin dong. Siap enak ya? Iya, nah. Dikit, dikit, dikit ngomongnya. Biarin lah, dong. Iya, tak. Hendaknya sudah makan. Lah, mana tahu lah. Ya, tapi apak duluan. Iyo, ambek awak sawit. Basuh, Bapak. Alah, jangan ada basuh tu, leh. Alah. Ini basuh, leh. Oh, lah, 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 ya. Alah, leh. Mau hitung dulu. Keceknyo mirip Picasso aja lah, mangambok itu. Kan nak dia. Basuh awak-awak, jadi sasamo kanal dengannyo. Nah, balon nyamuan, nyamuan, iya. Nyamuan. Jelas nak. Ambo ambiak balon. Astagfirullahaladzim, gadang galak lai. Ini ikut dua jawab diambil banyak. Ini tunjang. Tunjang boleh. Tunjang apa? Ikan. Kakap. Ikan. Oh. Patang kami nak ka pai tu. Bawa lama. Masak apo? Buek sambal lo di Perancis. Pai ka mamak wo tu, lah siap rantang, nasi 10 bungkuih. La ilaha illallah, ka manga aku. Jadi sakali kami makan, lima ka baganti, oto, jauh tu. Jalan buak. Tibo rumah siram langsuang buka nasi tu nyo. Salah lapa bagai. Kami di sawit tu makan. Abu sore tu, no. Lai sampai sawit dah. Malam. Halo. Ya, kita panggil wisudawan. Wisudawan. Kau nak sampai situ lah. Astagfirullahalazim. Siapa ya, Pian, tu? Dah, sudah bangun tu. Elok dia. Biar dah sampai kami bungo kayak bini. Kau tu apa? Minta suruh ni ke tu? Udah pemain. Bu nyo anak ai lah tigo nak. Bisa benak ya. Ya. Dia mana kenyang terus. Lamo siap makan tu. Lamo nunggu foto-fotoan kayaknya. Apa lo tinggal? Oh, ibu. Astagfirullah. Lo sadaan bego makan, galak yo makan. Bahagia. Ya. Oh, ini nah. Kan, kan? Eh, itu disuapin ibu. Ini buat. Kukunyo ndak ado, Mak. Kukunyo payah makan. Oh. Kue sebenan. Ah, dia. Sebenan kue. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana makan? Hah? Tadi. Baca talu, eh. Banyak, banyak, banyak. Oh, dia nengok. Tinggi tu baa lo ibu ka manyo, nak kek cewek ko duo, ah. Duduk ya, Bos? Tabaliak lah awak deh. Dia mengalah je lah tu. Tapi bajunya salah. Tah. Udang mau nggak? Pai tek tadi nak, tek sipa nak? Pedas nak? Pedas. Pedas. Sabulan, sampai bulan lagi libur ni. Nyo ka pindah, ka pindah lai ka Rambutan, ka pindah. Di sini kan? Ndak, dia mau pindah ka Rambutan. Manis udang. Ndak, dia dari Arifin ke ini. Ah, Terapung. Pindah lagi ka Rambutan. Pindah tahu. Orang minta rumah. Oke. Apa kan nak nunggu duduk eh. Orang silang lo ngomong. Lah, saya, men. Ndak cocok ado duo lapak. Poi, poi maju dah, eh. Bukan Kenyang ya. Kenyang tadi ya. Iyo, duduak di lesehannya, Pak. Ndak bau cepoyo, kadang payah duduak ni, ndak pawik ke duduak. Anak-anak bini lah manyusul ka lesehan, di pawik kadang payah duduak aja. Ndak, ndak. Hujan, Mak, ya? Konyo hujan ka mak tadi, ya? Hujan. Hujan, ya, hujan, ya, milih lah. Tadi pagi bagalah-galah. Masa Bunda datang pakai mobil, kita nggak raraun, kayak bisiaknya ka mak. Orang tu, ya? Tu raun, nya mete raun, biarlah pendek ya, nak. Sempit, nak. Gulai ikan, ya? Kunubi lah, Mak. Alah. Itu makanan keliru banyak. Anak makan tu. Lima aja lah. Panjang. Ah, tinggal masih orang. Iyo, teh, Om. Eh, kalau ke Pekanbaru, sungai tinggal tu. Mak, sayur tak? Kasiaknyo, Wen. Tek yang ingan lah, ya, nak makan. Waduh, mana lain sangkok ya, Pak. Ini buku lah, Mak. Ah, tadi bungkuhnyo, Mak. Lah, lah, Mak. Lah, lah, ya. Satenyo, bawa bungkuh. Kecil, kecil siapa lah, kawan alih? Jualannya begitu. Kawan alih, ya, tu. Awak kalau kano, Mak. Siapa namanya tu, Mak? Siapa? Kalau dulu tu namanya Kecil. Aku punya juga. Ada kasih kamar. Si apo tu, nyo lah tahu si kau ada depan awak. Sia? Mak Dang lah, Mak Dang siapa? Jodang. Mak siapa dia? Dawi. Mak Dawi tu. Nyo ajo kan, nyo ajo kan paling. Dengke nak pe ajo je lah. Sekarang ke ajo. Bakso ya, Bang? Abang, eh, Amat tak boleh makan udang. Hah? Amat, Amat tak boleh makan udang. Senggol kuciang. Betul lah. Dah Rp4.000 tambah. Ini cibok lah. Ya lah. Tambah lah. Bungkus, Bang. Tambah lah. Lipek kain kami makan. Lipek kain aja. Kami lipek kain. Kami trauma dengan lipek kain. Kami capek. Lipek kain ni bila kau masuk lemari ni kau. Masalah makan. Aku kau jalan siang, no. Astagfirullahaladzim. Esoknyo indak. Memang pudar rumah nang kau dapat THR kau. Nggak pudar ni. Janji adalah hutang. Ceramah ya. Kami yang mana pai jadi orang kan baru kan. Kemana kue rayo tu? Panjang kue rayo. Banyak. Ini Mak Dam. Ambiak Mak Dam, payah ambiak. Biar bisa. Singgah mau panjang nak. Udah, sayang. Masih mau? Duduk. Masih mau mama? Lain lah, no, ya, nak. Tadi tibo malam. Jago lalu lah tasasak-sasak lah. Capek dia tibo tu. Tenang sini lah pikiran tu, ha. Jam 11 barangkek pagi siang, tibo lu siko jam 11 malam. Capek tu. Mana kalau ini lah lambek tu mah. Mana kalau siang malam lah mau rudak lo lihat pegang luar. Ambo nelpon jago nak. Iyo, dah raso badan lo ini corona. Kau rapi lalu aja nak. Bilang ni. Cik, rapi lalu lo. Lalu siko samalam lo. Pagi surang ke, pai jo. Iyo. Nah. Kalau bajago, nak tengah ni lah. Ajo mangko nak jago, mah. Biar je orang. Biar orang tu miau pakai tangan. Jam 10, jam 11. Pagi. Satu lagi. Adek, adek, adek. Jalannya jam 11. Jam 11, jam 12 lah boleh. Apa? Kerjo. Tiara ado job. Tiara sehari mau pergi, sehari nenek sebelum meninggal, malam nenek lah meninggal, kerjo subuhnya. Sehari ka barangkek tu. Karajo lo. Mendadak lo nyo. Mendadak lo. Tapi ndak baa doh, anu, badan wak ko ndak apo. Jadi bisa ulur waktu sinek. Iyo, bagus, Bang. Ndak ado. Makeup tu minum aia putiah kacang. Iyo. Iyo, nah, Tiara itu yang susah. Apalagi udang ni susah ni nahan ni. Nahan pinggang kan. Iko lah makan ubek tu, sabalumnyo makan ubek. Masa tiok sudah make up bau, nah elok lah. Nah, makan ubek nah, yo beli tu. Beli obatnya di Malaysia. Ubat pinggang, pinggang. Buah pinggang cari. Kalau bayarannyo mahal tu, sehat lah tu. Blackmores kan bagus, belinya di Malaysia murah juga. Oh, Black. Dia kan dari Malaysia. Blackmores. Siko ado. Blackmores. Ada. Siko Blackmores tu. Tapi kan lumayan harganya kalau di sini. Oh lah, Blackmores tu. 200 lah, yang ketek 200 lebih lah. 270. Kakak beli yang paling besar. Aduh, pinggang tu putiah lah itu. Ini vitamin. Itulah. Awak perlu vitamin D. Duit, duit. Pokoknya ni aku pinggang makan dia tu. Naneh, naneh selalu makan. Samo je duduk. Duduk kan aia banyak putiah. Naneh selalu. Naneh selalu panjang banyak naneh. Isuak lalu mau panjang. Isuak main lalu mau. Kamu ibu Padang. Jalan ko kama tu kan bisanya be. Jauh lah motor. Pekanbaru ka Jakarta ya. Oh, tol. Tembus tol. Baju biar kami yang lebih. Kau bakirim ndak baju tu? Sama piring, bawa ka bungo lo. Iya. Nyo kuliah lamo lah, bulan 8. Oh, iya. Dia menjelang kuliah karajo dulu di salon ya. Iyolah. Ya, tolong Resa. Hah? Tolong Resa. Lusa mau eh. Salon, salon apa? Bulan 8 lumayan, sampai 3 bulan. Di mana, Bun? Ya, Masjid Raya. Oh. Keren. 3 bulan karajo lumayan. Iya. Sajuta lah, 3 juta. Kalau di Pekanbaru ko, bara gaji nan batang tu, Be? Ndak gaji, tanya dia. Bara, Be? Pengalaman, ya. Ado duo, Be. Gaji tu nomor sekian. Ado 2 juta. Bisuak no lah, nyo lah di Padang, ang kiriman Honda tu pakai tukang bi ka Padang. Sumbarang lah pakai tukang. Ndak, kan lagi aman wak je apo ni, Indah Kargo. Oh. Indah Kargo tu dibungkuih, eh. Iya, bungkuih. Oh. Kalau tok ambiak tu, turunnya preman tu, siapa preman? Maksudnya tak aman. Oh. Indah Kargo. Lincah namanya. Di samo je Honda, oto Honda tu. Dibungkuih, eh. Iyo, pado dari siko ka Bungo lo, rancak lah ka Padang langsung. Apo dak? Tapi kalau ado haji ka Padang, sabuah haji bisa jo. Iya. Haji tu kadang cak di travel lah. Oh. Apa BM, eh? Mantau indah. Iyo. BM kalau di pecat. Ha, ni ah, nantau pucuk ni, yo. Pakai SIM pia, lah kalau KTP pia lah kan. Lah. Urang SIM dia pun. SIM di Pariaman ni. Eh, di Padang. Pariaman dah, hanyo SIM tu seluruh negara. Iyo, terus ibarat Jazz tu di ma, di Pekanbaru ko? Tu di Bungo. Di Pariaman, indak, dia sado ya. Lah, kok indak lo? Di Pariaman. Indak, indak lah, buek surang tatangkok, urang surang. Nah, di Pariaman tu cucu bawo yang buek SIM tu. Ndak usah cucu bawo, Mbak Winda tu yang bikinkan SIM, ha. Mbak Winda tu urang Koto Bangko tu. Iyo, Mbak Winda tu urang Koto Bangko. Iyo, tu. Mamak tahu? Mana tahu anak mamak Depi Maroni tu, tu. Ha. Jadi lah kau banyak tu sanak kau tu, ya. Cek sajo Tiara tu. Dia Tiara? Itu senior Tiara di bimbel, senior Rajesh jugo. Ah, Mak Boy tu, mamak Tiara tu, ya, Mak Deni, Mak Depi, ya. Suaminya Satlantas, anak tu Satlantas bagian SIM. Waktu Mak buek SIM kan, kan sobok Winda tu mampu si Boy kan, Mak Boy. Ah, tu sabananyo kenal ko kayak mamak awak je. Iyo. Iyo, namonyo nama. Digas ya, jangan biar lama-lama, nanti kucarikan dia yang di atas kamu, cek si Winda. Nyo di nak dago tu Lina, Tiara mah, tapi kirim kado aja. Ini baru-baru kenal. Iyo, nyo kampuang Pasar Koto Bangko tu, mamak. Rumah sia, anak sia. Kanakan Pak Zamar. Kanakan Pak Zamar. Dia tu bilang, kalau Tiara PC Mbak Winda, nyo tahu ndak sama Mamak ndak kenal, caranya. Inyo nak elok nah, elok bisa Koto Bangko tu agak anu sanak. Inyo kan lua, kalau Koto Bangko tu. Dia tu ndak pernah di kampung, Bun. Dia di Padang, bimbel berapa tahun dia baru lulus. Dia tu ketipu. Itu kawan si Rajesh yang Polantas tu. Nyo mintak carian lo urang awak tu. Ah, bilang yang ma tu? Buek SIM mak, buek SIM mak patang. Siapa, Mak? Di bypass nyo. Syahral, Syahral punya cewek. Tinggal di Padang. Samo member samo Mak Boy tu. Mak Boy tu bimbelnya di mana sih, Mak? Boy tu dulu, si Boy dulu inyo setahun baru. Iya. Tapi bimbelnya nak kayak Beda, beda. Tapi nyo kan, nyo lah bolah ulang bimbelnyo lah katigo kali. Oh, yang di rumah Teta, Teta Dewi. Ya. Adiak, eh. Oh. Kau ni malah bakal isi, eh, rumah. Teta Dewi tu anak mandeh, anak mamak e tu. Ni kalau ndak ado nasib tu, si Boy tu padahal postur badan rancak e. Tu anak Ndak ado gari tangan. Anak mantaro, anak siapo tu, cucu Minidar tu. Iyo. Anu lah tantara, nyo polisi di Mut. Di mana dinas itu? Piaman. Eh, di Padang. Ndak lo dinas, nyo masih sekolah di Mabes. Indak lulus, kelulusannya di mana? Pekanbaru. Oh, Pekan ko. Emak e kan tinggal siko. Lah dibawa emak kami. Nak si Anis tu. Iyo. Si Anis tu lah siko. Dek si Angku anak. Si Anis tu dulu bentuk urang kurang gizi, mode ko mato. Ini mode tu. Iyo. Bisi nan anaknyo den. Anu, nyo kuruih tinggi kan, matonyo sayu kan. Iyo. Kawan main pau kan. Polisi anak e. Iyolah. Itu Sani polisi lah surang kan. Itu cucu Nek Sani tu yang kawan jo Bos Rajis. Iyo. Tapi nyo ndak tu dah ngalawai dah si In, si In tu nyo aja. Anak mau abak tahu eh. Abang dia ngicau le kawan le, awak tahu dengan Tiara tu, cek. Dengan amak Tiara tu awak tahu, cek. Tu mun nyo bilang itu. Tapi ka Rajis tu, Tiara tu, tapi cucu mamak den. Tapi ado tu. Iyo, awak kenal sama Rajis bang, cek. Dakek. Itu nak namo aponyo, cek. Iyonyo, cek. Entah nak tahu lo awak tu. Itu, cek. Mambuek SIM nyo tahu-tahu siap. Si Boy kan nyo ganti baru, untuk mangko ka kantua, sabolo den anak mamak sinan. Anak ndeh. Winda. Apa tegak, nak? Apa tegak? Winda. Iya lagi. Dia capek, nak pergi sebentar warungnya. Iya. Dak lama stay. Apa ini? Ice pi ngalih jo apanya. Oh, iya. Mai? Amai tapi ka pi tujuah hari. Jadi apa, eh? Eh, jauh. Kan, sebenarnya, dia tahu je siko kan, apa ya, kan? Sana dulu. Presiden. Sebut Sinar Rayon mana? Sinar Ler tu. Awak baliak je mulo. Mungkin sinan nyo tibo lah, lah sia kawan taetong tibo. Ya, Sinar Ler. Ini mamak. Mamak kancang. Nyo perlente. Nyo perlente jadi. Duo kali ya baliak deh. Iyo tu mau celek lah, leh. Dah tibo kan dia begini, saya. Sini lah. Biar je lah, Tiara. Ikut. Sini lah. Nanggung ni, angkat-angkat semua, Win. Tu Win, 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 sudah, Win. Tu kan lai duo lai, Win, ah. Tangguang nak buliah dah. Tigo, ampek lah, lah. Opor-opor sambal tadi. Dia tadi nggak boleh duduk di pintu. Itu yang benar. Ni, sudah. Dah. Betul lah? Bos sabar, Bos. Dulu tiga kata masih bantu lagi. Adik belum. Berarti kalau mama jualan bisa seorang. Kalau mama ada, eh, ada, Bang, Bang. Oh, tibo malam tang. Ini ada, Bang, ni. Lah, iya. Iya. Dia ada batang kan? Kakak baliak ka baru, anu, serang sakit. Itu lah bijak tu. Sadiak. Manelpon ko sampai detil aja jalannyo kan. Mama, mama pergi jualan. Bisa masuk ke rumah sama adik. Kakak bana sekolah. Udah makan? Belum. Kenapa nggak makan? Nggak ada sambal. Hah? Sate. Cuma nyo pindah sate Padang tu. Raso urang damam ah, ka sate Padang tu. Dek, mangaleh sate, ndak? Pertamanya mau nisakan sate. Sekarang ndak lagi. Lah bosan. Lah bosan. Tak itu malam tu. Kalau perlu baliak, cara baliak dulu, biar dia betul nanti. Kerja makan, bawa makan. Tu ka baliak lagi ni. Caliak lah, kalau badan awak dalam. Kau mangamen pakaian je dulu, leh. Iya. Isuak, eh, siang, kek, sah. Tapi ka mancari masin apo, guys? Komprai. Itulah nyo ko di jalan, nah, ijo banyak asuak di rumah jauh. Entah iyo awak sasaknyo lah. Malam ko orang pakai karyawan main. Ayo, karyawan lah. Kalau hasil tangan kan amuah, ya. Kalau hasil tangan amuah dah, kecuali awak manjahit. Iyo. Oh, anak buah. Buliah. Awak motong anak buah manjahit buliah. Kalau meka tu baru bisa. Pandai caknyo so. Paling untuk mamacik ambiak badak tu. Asistennyo tu. Asistennyo tu. Lama lah tak pergi, Kak? Ndak deh. Ya, 5 hari lah. Wah, lamanya, Kak. Bali lado kariang sakolah. 500 10 kilo. Baa manggiliang, eh? Ado giliang pasa. Di sinan, baa warnanyo ko? Sinan 24 sakilo. Lah manggiliang. Oh, lah manggiliang. Ambo manggiliang batang 5 kilo, dapek 50 kilo. Apo masuaknyo? Lado kariang tu. Oh, banyak lagi. Mang itu, mang itu. 60, 65, 5, 10 kilo tu lah dapek 60 tu. Oh. Bara sakilo? 500 sakarang. Eh, 10 kilo. 10 kilo 500. Tali gaya haji mahal tu. Kalau bawang ko nampak yang kalau lado tu, doyo lah sebenarnya. Bawang ko limo macam bawang nan ka dipakaian, nak dulu murah ciek lah. Siko bawang bombay di Indoglosir duo kan. Ma, tapi awak sabo nak. Tigo limo. Tigo limo, dua kalau nyo naiak. Bawang di Malaysia. Bawang bombay tu. Bawang tu, bawang kuih bawang tu nak jual. Bawang nan mau untuk bawang goreng, bawang packing no. Bawang packing bara siko nan bulek tu. Packing 25 batang lah tadi. 200. Hah? 200 siko 10 kilo. Berarti 20 lah. Iyo. Nah, ko lagu bawang packing. Berarti ko saonyo ko, berarti ko bawang packing ko? Bawang packing tu. Berarti packing tu, mah. Bawang packing merah. Ko bawang bombay 30. Bawang Malaysia. Iyo lah, 30 siko. Indonesia. Iyo kan? Iyo lah, mah, patang 24. Sayang. Mainnyo dari jigo capek ni. Ado patang sakaruang limo bara pun? 50 kilo. Bara? 40 kilo. Minta 500. Oh, minta sajuta satangah. 50 kilo sajuta satangah minta dah. Bara, bara, tibo. Untuk itu, pitih sadonyo bali, nan lain baaja lah. Kalau mambali murah-murah, bang, mau itu. Iyo. Kali bara tibo tu, nah? Bara sajuta mati. Lah sudah buka, Man. Kau catat lu, eh. Bagi 50. 30 sakilo tu, Bang. Eh? 30. 30. Ya. Pacah talua, eh, Man. Ndak mamacah talua, eh, beda. Mamacah talua. Pelaris, eh. Oh, itu ini dari kampung. Lah pacah talua, eh, lah pelaris tu masuk, eh. Sedang macam. Ah, kaco tu lah kabuik lah, Pak Dende, tolong bilang ya. Tapi ko japuik talua santiangnyo lah, dek, dek, dek. Nyo siput yang kenal. Iyo. Kalau kosong talua lah, tingga dikit nyo kan. Iyo, kau nak beko tigo di sabalah tu, kau kadai tu telepon dek yo. Ayolah. Lamo lah jalan tu. Tigo hari tu, kini tu. Ni hari Sabtu mulai, eh. Sia? Urang tu si Man, eh. Oh, tapi pacah talua Man tu, tu yo pacah talua, eh, tu pacah. Ado juo urang tahu sangat. Lain, eh, sadiang pacah talua. Kalau di Malaysia. Hari Jumaik tu, tu hasil, eh. Tadi pagi esok. Kalau nak sakik tu kan, lemah tu nyo ngaro. Nyo banyak ka dipikia. Iyo, kalau pikiran ka disabuik, kalau Uni tamasuak ringan lah pikirannyo kini. Ah, so ringan, niwal nyo pikirnyo. Pikiran, eh? Sado pikiran. Kalau lah pikiran tadi tu, lah tibo aja. Balum ke nasi tu. Lah makan eh, Cik. Alun pai lah doh, Cik. Alun. Anak pertama. Anu, ah, namonyo. Mamang ko cameh, nama gas ni pun ko. Aja. Baca ko yang sakik tu enak aja. Lila jo, ah, si Padri, si Ni. Gatak pintu ko. Bajapuik anu tu, pempek tu kan, pintu tu salah, siapa yang masuk? Pintu tu salah buek. Ndaknyo rumah ko pakai jendela, pintu biliak tu. Pintunyo pintu angin enak tu. Iyo. Ada bukan AC, ada pintu, pintu mati. Jadi memang lalu sorak. Nyo takutnyo ajo jatuah. Iyo. Tu kalau jago misalnyo jandole kan, payah lah lo. Kunci, kunci. Ndak, Ice katonyo Madang tu lambat tidurnya, cuman dia baring-baring di dalam baru, Ice. Ice. Jadi guguah dia buat pintu tu kiri kanan. Ice mantu. Nampak lah buat mati siku, eh. Iyo. Aduh, mati. Ajo jam 9, jam 9. Bunyi. Kalau tak kunci muko rumah tu kan, kunci tak gantuang lo. Ah, kunci tasalek lo nan tu. Kami tibo di Keliaran Jauah nyo lah nelpon, cuma lo mabuak, jadi ndak ado. Cuma, ajo lupo lah nelpon. Soalnyo namuah ndak bisa angkek HP dah, Mang. Ado lah. HP baduo dalam bunyi ketar di kaki. Bang, angkek wak paniang. Ajo kalau nelpon lah, mak lupo lah. Eh, terkenal ni, Tono lamo lah nelpon, Mika. Terkenal ni. Wah, parah itu tu, badan tu, awak sudah kamalangan, iyo lo lah, 2 hari tu lah, ilia mudiak, ilia mudiak je. Lalok lah lambek. Kena sanang lah, teh, no, pa, baru, ai. Ndak, iyo ro si Rizky pakai Iskandar, bunda ko. Karimbo bujang nyo maluek. Belakang adek tu nengoknyo. Nak masker. Ini namanya rambut ekor kuda. Lah, kuano, nak, kau lama. Nah, pi kan? Apa, apa buat saya pi kan? Nado ro kalau urang mabuak nan kalamak betul. Apa bisa buat? Kape pi kan? Lah, ada kan makan timur. Ndak bisa makan timun ini lah, jo jantuang dek ko. Oh, iyo. Iyo, yang timun tu. Dulu samaso Tera ka Sula di Padang kan acok pulo baliak. Iyo. Tu sanang awak makan timun ko, babae duo. Oh. Sudah tu kini nak duo. Tambah duo. Umua lah 40 nak talok lai dah. Duk, duk, duk. Jantuang ni kejat. Iyo. Tu mangko agak kancang, jantuang ni. Jangan kancang lah. Berdua tangah, awak belakang. Apak talakang lantai ni, ado mah bagai mabuk-mabuk. Agak ka magas ento, dia kancangan tu nak tinggal dari sekolah, ya. Lah direm lo liak. Kalau Bang Ade ndak ado diikutinyo ibu dak? Memangnyo langsung ngebut lah. Kalau Bang Anton nyo memang pelan nian, Mak. Ade Baji. Iyo. Ndak, Ade, sekali Ade Lele. Bang Ade Lele. Jan kancang nian deh, ndak ado rak durak daram bunyi. Tarang lalok deh. Iyo, tarang lalok deh, dihajar deh. Lalok kan ado ya aja lah. Kalau Bang Anton dak? Pacah ban duo deh. Hah? Nyo kakinyo patah tu sakik. Maso ayah ninggal tu, pacah motor lah dakek siko. Pacah ban oto duo. Di kalam, batanyo ka urang mabuak lah. Urang tu goyang tanyo lain kalam lah. Lalu anak-anak di teras tu lah. Iyo. Siap. Tu ya, udah meninggal lah. Jam 8 tibo siko den. Ganti ban, ganti plate. Malam tu sakik bunga buak tu, muntah. Nah, sajam, satangah jam lagi, bosku. Duit muntah lo, pas mancaliak lah, agak nampak duit apo di tangah hutan jadi. Awak paniang tu ndak tahu daerah. Lintas timur, lintas. Nyo iko ko mangko ancua, patang kan banjir. Jadi ko lalu ingkin sado itu mangko banjir, ancua tu. Kelok salah lo, namo lipek kain. Kelok yang ampun lo. Iyo, keloknyo tu. Telok lalu ingkin gini lo, kan, lalu nyo malu gitu. Ingkin tu kan. Ka Medan ko. Ka Medan ko. Sumba tu duo kali lipek lah perjalanan. Ndak tahu lah, mati lah nengok dan kebetulan. Lambek ya, nak, lambekan siko. Tu mako siang, malam diguguah. Kabuik jo. Siang tu kami yang ndak biaso barangkek malam. Kami ko anak malam. Ndak bisa tutup pintu. Tiara travel 7 tahun, Mak, dah. Bisa dihitung jari. Cuman akhir-akhir ini kan, Bun. Kalau lalu, angka ingkin lalu jauh. Pilih lui jalan ke jalan mati jalan. Sudah kau jangan kerengan ke mana? Rengat. Ke Jambi tu. Jambi tu, jauah tu. Panik kan kami nengok lipat kain tu, pas kami buka Google sampai. Dek jalan buah. Ya Allah. Oh, iya. Masih biaso oto tengki-tengki tu lah ado siang ajo. Oh. Ini ko siang. Nyo rusak ciek 10 nyo baderet tagak tu nah. Nah, samantaro urang dari siko, yang dari situ mana ditanggung? Ini konvoi tu. Eh, belum. Tukang kamera bawa dia ndak usah. Lalu ka Sangka. Iyo. Sangka hilang buah. Sangka. Di licin, Sangka. Ndak buah. Siapa? Kakak bedak kan? Mau saya. Diam be kakak tu.